Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab ntawm no kuv rov qab tau los ntsib nej thiab. Xws li nyob rau zaj ntawm no peb yuav los tham txog ntawm ib nkawm nkauj muam nraug nus uas txom txom nyem nyob nrog kwv nrog tij los yog nyob nrog niam hlob txiv ntxawm. Yog li ntawd ib tsoom mloog sawv daws los peb mus sib cog mloog tau txuas ntxiv tom ntej li no. Xws li nyob rau yav ntuj qub qab thaum ub ntawd thaum lub teb chaws tseem ua tsov ua rog ntawd, nyob rau ntawm sab teb chaws Luam Phab Npas ntawd, muaj ib nkawm nkauj muam nraug nus uas tseem yau yau tas zog li. Nkawd tau nrog nkawd niam hlob txiv ntxawm thiab tau nrog cov kwv tij nyob xwb, vim rau qhov lub sij hawm ntawd lub teb chaws tseem ua tsov ua rog heev li. Nkawd niam thiab nkawd txiv thiaj li tau raug neeg phem muab tua tuag lawm. Lub sij hawm ntawd nkawd kuj tseem yau kawg nkaus li, xws li nyob rau ntawm tus muam nws kuj muaj hnub nyoog li ntawm 11 los yog 12 xyoos xwb. Nyob rau ntawm tus me nus nws kuj muaj hnub nyoog li ntawm xya yim xyoo ntawd xwb thiab. Nkawd los kuj tseem yau yau, kuj ua tsis tau hauj lwm hnyav kiag li. Lub sij hawm ntawd nkawd cov txiv ntxawm txiv hlob los yog cov kwv tij uas yog nkawd niam thiab nkawd txiv nkawd cov kwv tij niam txiv yug ib plab kiag ntawm ko taw los kuj tseem tshuav coob coob leej thiab. Tiam sis mas tus twg los cas tus tsis kam yuav nkawd li. Yog li no tus me ntxhais ntawd lub npe hu ua Nkauj Sua no, tus me tub ntawd lub npe hu ua Nuj Toog no. Ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd thiaj li txom txom nyem lauj, ces tsis muaj ib tug kwv tug tij yuav nkawd li na. Ces nkawd tsuas yog nyob dai qab vaj tsib taug es muab tej nyuag khaub hnab los yog tej nyuag cuam nqeeb uas qub qub tej nyuag khaub vaj khaub tsev ntawm tog vaj tog tsev ntawd coj los thaiv ntawm tej niam hlob txiv ntxawm tog vaj tog tsev es nkawd tau nyob tau pw xwb. Hais txog txoj kev noj haus, ces cov niam hlob txiv ntxawm ntawd lawv nyob ze ntawd, ces lawv noj seem lawm es lawv mam li muab cuam rau nkawd noj xwb. Los yog tej thaum lawv hau tej nyuag npua qhauv los yog tej nyuag zaub npua, es lawv muab pov ua dog ua dig rau tej niag aub los yog tej niag npua noj, es seem ces lawv muab cuam rau nkawd noj xwb. Tham txog txoj kev ua ntsoj ua ntsuag li no mas tu siab kawg nkaus li tsoom sawv daws. Yog li ntawd Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd tau nyob li ntawd los mus yuav luag tau ib lub xyoo tom qab no. Yog li ntawd Nkauj Sua tus niam laus thiab tus txiv laus uas yog tus twb mus yuav txiv ntawd lawm, thiaj li hais rau cov niam hlob txiv ntxawm hais tias yog lawv tsis xav li cas no, kom thov lawv muab Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd coj los nrog rau lawv nyob. Yog li ntawd muaj ib tug txiv ntxawm, nws thiaj li tau hais tias yog li ntawd ces nws nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb, ces cia Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd los nrog nws nyob. Ces tus txiv ntxawm ntawd ces txawm yog Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd txiv tus kwv kiag hauv tsev ntag, thiaj li tau coj nkawd los mus nrog tus txiv ntxawm ntawd nyob. Tab sis nyob rau ntawm tus txiv ntxawm ntawd lub tsev los yog nws lub neej ntawd, tus txiv ntxawm ntawd txawm yuav tau ib tug niam ntxawm los. Xws li nyob rau ntawm tus niam ntxawm ntawd nws kuj ib tug poj niam uas siab phem phem thiab li lim hiam kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm uas Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd tsis tau los nrog txiv ntxawm nkawd nyob, mas tus niam ntxawm ntawd thiab tus txiv ntxawm nkawd yeej muaj muaj teeb meem kawg nkaus li lawm. Tab sis mas lub sij hawm ntawd nkawd tsis paub li lauj, ua li cas los ua lawv hais, ntuj kawg xub teb teb kawg xub ntoo lawm, ces nkawd cia li los nrog tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm ntawd nyob. Ces lub sij hawm thaum uas nkawd los nrog tus txiv ntxawm thiab tus niam ntxawm ntawd nyob los, ces tus niam ntxawm ntawd los nws kuj muaj ob tug tub ob tug ntxhais thiab. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua los kuj ua niag me nyuam hluas nkauj ncim ncua lawm thiab ntag. Ho xws li nyob rau ntawm Nuj Toog ces kuj txawm yog tus me nyuam tub me me xwb, hauj lwm hnyav los nws kuj ua tsis tau tau li. Ces lub sij hawm ntawd tus niam ntxawm ntawd mas siab phem phem thaum uas Nkauj Sua thiab Nuj Toog los nrog nkawd nyob los, ces nkawd txawm tab meeg txib Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd ua cov hauj lwm hnyav hnyav nyob rau hauv nkawd lub tsev hauv ntag. Tsis hais mus ua liaj ua teb los yog mus txiav dej txiav taws, nkawd txawm muab qhov hnyav hnyav rau Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd ev xwb ntag. Thiab txawm mus ua liaj ua teb los, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd yeej muab Nuj Toog thiab Nkauj Sua nkawd thoo ua liaj ua teb ib hnub lawm tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag mam li los tom teb los xwb. Los txog tsev lauj, ces nkawd yeej da tsis tau dej li, sab sab tas zog. Los niag niam ntxawm ntawd siab phem phem heev li, niag niam ntxawm ntawd txawm muab Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd coj los mus ua mov ua zaub ua hmo rau nws noj thiab. Ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd mas khaub khaub hlab yeej tsis muaj ib ce khaub ncaws hnav kiag li na. Ces nyob li ntawm Nkauj Sua ces nws tus niam laus uas mus yuav txiv ntawd tseg tau ob ce nyuag khaub ncaws qub qub rau nws xwb. Ces nws ces niaj hnub hnav ob daim nyuag ntawv sib pauv sib hloov mus sib hloov los xwb, khaub khaub hlab txom txom nyem tas zog li. Tej niag nraub qaum tsho, tej nyuag pob tw tiab los yog tej nyuag taw tiab mas ntuag tag, ntshis ua nwj ua hniab xwb, yeej tsis zoo ntsia kiag li lawm. Xws li nyob rau ntawm Nuj Toog yog ib tug me nyuam tub, Nuj Toog ces hnav ob lub nyuag tog ris Hmoob ntaub kaum txhiab uas qub qub phem phem xwb. Ces txom txom nyem lauj, ob nkauj muam nraug nus no tu siab tshaj plaws li. Dhau qhov ntawd los mus, lub sij hawm ntawd yuav tab tom noj peb caug ntag, Hmoob tab tom hlais nplej zom zaws ntaus nplej zom zaws ntag na. Tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nkawd txawm muab cov nplej ntawd coj los mus muag tsuag tsuag tau ib co nyiaj. Ces tus niam ntxawm ntawd txawm coj Nkauj Sua thiab Nuj Toog thiab nrog niam ntxawm ob tug tub ob tug ntxhais ntawd, lawv txawm mus rau tom kav khiab thiab tom kav khw ntag na. Ces lub sij hawm ntawd niam ntxawm kuj xav tias niam ntxawm yuav mus yuav khaub ncaws rau niam ntxawm cov me nyuam ntawd coj los ua peb caug. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd, Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd kuj nrog niam ntxawm mus rau tom tab laj tod thiab los yog tom kav khw tod thiab. Ces niam ntxawm txawm mus xa ib co khaub ncaws rau lawv lauj. Ces xws li nyob rau ntawm Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd los nkawd kuj xav tias, ab, wb twb tsis muaj niam muaj txiv, ces wb nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob xwb. Wb twb khwv khwv tag npaum li no los tej zaum niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd muag tau cov nplej no, tej zaum nkawd yuav yuav khaub ncaws rau wb noj peb caug thiab. Ces Nkauj Sua twb hais li ntawd ntxhi yau yau li ntawd rau Nuj Toog lawm. Tab sis mas nyob rau ntawm Nuj Toog thiab Nkauj Sua nkawd, nkawd twb tsis paub tau hais tias tus niam ntxawm ntawd nws lub siab phem phem li lim hiam li, nws twb tsis kam yuav khaub ncaws rau nkawd, nws tsuas yog lam coj nkawd mus ua si xwb. Qhov tseeb tiag ces nws yuav yuav rau nws cov me nyuam xwb no na. Ces nkawd kuj xav tias ntshe niam ntxawm yuav yuav rau nkawd thiab no lauj. Ces lub sij hawm ntawd ntag, lawv tab tom mus xaiv khaub ncaws fab fo nyob rau ntawm ib lub tab laj ntawd ntag. Ces Nkauj Sua kuj xav tias ntshe niam ntxawm yuav yuav khaub ncaws rau Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd thiab. Ces Nkauj Sua txawm hais rau niam ntxawm hais tias, ab niam ntxawm, kuv nyiam cev no, es yuav cev no rau kuv, ho Nuj Toog ces seb Nuj Toog nyiam cev twg mam li xaiv rau Nuj Toog no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces niag niam ntxawm ntawd cia li cem Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd hais tias, ob niag ntsej muag tu qab tu twm ntawm neb ko es, neb yog tsiaj los yog neb yog neeg es neb tseem kom kuv yuav khaub ncaws rau neb hnav na? Kuv tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws rau neb hnav na. Neb puas paub hais tias kuv cov me nyuam coob npaum li no na, kuv tsuas yuav tau rau lawv hnav xwb, kuv yuav tsis tau rau neb hnav. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li kua muag ntws si, ces Nkauj Sua thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, me ntxawg, txawm hais tias niam ntxawm tsis yuav khaub ncaws rau wb hnav los kuv mam li mus ua dag ua zog es kuv mam li yuav khaub ncaws rau wb hnav, es txhob quaj mog. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li plhws ntshis Nuj Toog taub hau, ces ob tug me nkauj muam nraug nus ntawd txawm quaj quaj kua muag ntws si, ces nkawd txawm cia li los tsev ua ntej lawm lauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum uas nkawd los txog rau tom tsev, ces nkawd los mus zaum rau ntawm lub qab tsev. Ces Nuj Toog thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, cas wb twb ua hauj lwm hnyav tag npaum li no, thiab wb twb khwv tag npaum li no, es niam ntxawm txawm cia li tsis yuav khaub ncaws rau wb hnav li, es yog ua li cas? Lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, txawm tias niam ntxawm tsis yuav khaub ncaws rau wb los txhob tu siab, txhob quaj, es ib ob hnub tom ntej no kuv mam li mus ua dag ua zog, ces kuv yeej tau nyiaj ces yeej yuav tau khaub ncaws rau koj thiab kuv wb hnav noj peb caug lawm. No ces lub sij hawm ntawd ob tug txawm zaum zaum qhov ntawd xwb, niam ntxawm thiab niam ntxawm cov niag me nyuam txawm los txog ntawd. Ces niam ntxawm txawm hais rau Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd hais tias, Neb tseem los quaj zaum ob tug quaj dab tsi ntawm neb ko na? Kav tsij npaj kawm, npaj riam npaj txuas es los mus de zaub npua los mej. Ua zoo tsam kuv tsis pub mov rau neb noj ces neb ho tsis tau noj ces neb ho tuag tshaib os. No lauj, ces niag niam ntxawm ces cem li ntawd rau nkawd lauj. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li ncaj nraim mus nkaus kiag tau lub niag kawm thiab rab txuas ntag rov qab tawm plaws tuaj, thiaj tuav kiag Nuj Toog sab tes. Ces ob me nus muag ntsuag no ntawd txawm cia li ncaj nraim mus de zaub npua lawm. Xws li nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom yuav tsaus ntuj li ntawm 3 moos 4 moos ntawd lawm thiab ntag. Yog li ntawd Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd thiaj li tau mus de zaub npua rau tom hav zoov. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum nkawd mus txog ntua rau tom ib lub kwj ha kuj deb kawg nkaus lawm thiab na, ces nkawd txawm mus zaum tod. Lub sij hawm ntawd ces Nuj Toog txawm nug Nkauj Sua hais tias, Ab Nkauj Sua, ua cas kuv loj hlob li no es kuv tsis pom kuv niam kuv txiv lub ntsej muag li, es kuv yuav nco kuv niam thiab kuv txiv ua luaj li, es kuv niam thiab kuv txiv yog tus zoo li cas? Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li tau piav rau Nuj Toog hais tias, Me ntxawg, wb niam thiab wb txiv ces twb tuag lawm os, rau qhov lub teb chaws no tsis tiaj tus, ces neeg phem twb tau muab wb niam thiab wb txiv tua tuag lawm, es wb thiaj li tau los nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob xwb. Es txhob quaj mog, es txawm hais tias wb khaub khaub hlab thiab wb txom txom nyem li no los kuv mam li ua wb niam wb txiv, es kuv mam li khwv rau wb noj, kuv mam li khwv rau wb hnav, es txhob quaj lawm mog. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li tau cev sab tes mus plhws plhws. Ces ob tug nus muag ntsuag no ntawd nkawd txawm cia li mus de zaub npua rau pem lub kwj ha. Ces lub sij hawm nkawd de de zaub npua tau lauj, ces tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Ces nkawd txawm cia li rov qab los txog tom tsev no, ces twb yog ntawm 7 moos tsaus ntuj heev heev ntawm qhov muag lawm na. Ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv los kuj nyob hauv tsev xwb thiab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd niam ntxawm txawm cem Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd hais tias, Neb ob tug ntawm neb ko es neb mus dab tsi cas neb mus lig ua luaj li? Kom neb mus de ib kawm nyuag zaub npua xwb na, ua cas neb ho txawm cia li mus tsaus ntuj nti no? Es tsis yog neb chim thiab neb tu siab rau kuv lawm es neb txawm ua twm kuv los? Niam ntxawm cem cem heev li ntawd lauj. Ces Nkauj Sua txawm teb rau niam ntxawm hais tias, Niam ntxawm, twb yog hais tias wb mus txog rau tom chaw de zaub npua es tsis muaj zaub npua li, es wb txawm yos de yos de yos nrhiav xwb es wb thiaj li los lig lig xwb os. No lauj, lub sij hawm ntawd Nkauj Sua txawm teb li ntawd rau niam ntxawm. Ces niam ntxawm txawm tias, Tso plhuav neb lub kawm zaub npua ntawm ko es kav tsij los mus ua hmo noj los mas. Lub sij hawm ntawd niam ntxawm lawv los yeej tsis tau ua hmo noj li thiab, txawm tos Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd los txog es nkawd mam li los ua rau lawv noj xwb. Ces Nkauj Sua txawm los mus ua hmo rau lawv noj. Ua hmo lawv noj tsuag tsuag tag nrho na, ces lub niag sij hawm ntawd kuj yog lub niag sij hawm uas yuav txog 30 lawm thiab ntag, no no tas zog li. Ces thaum lawv yuav mus pw ntawd, ces Nkauj Sua txawm hais rau tus niam ntxawm ntawd hais tias, Niam ntxawm, zoo li no no tas zog li es Nuj Toog wb tsis muaj pas lawm es neb puas muaj tab pas no ces muab neb daim niag tab pas los rau wb vov. No lauj, ces niag niam ntxawm ntawd txawm cem hais tias, Neb ob niag ntsuag no tu qab tu twg ntawm neb ko es neb tawv twb tuab tag npaum neb ko neb txawm vov pas li cas thiab? Kav tsij pw li ko xwb los mas, es neb tsis tau pas vov no ces neb txawm yuav tuag no los? No ces niag niam ntxawm cem cem li ntawd lauj. Nkauj Sua txawm hais rau Nuj Toog hais tias, Kav liam me ntxawg, niam ntxawm lawv tsis kam pas rau wb vov ces wb lam pw li no. Ces ob nyuag nus muag ntsuag no ntawd lam pw li ntawd ib hmos kaj ntug xwb na. Lub sij hawm ntawd mas no no tas zog li lauj, ces nkawd lam pw li ntawd kaj ntug. Ces tawm hnub ntawd tag kis ntag na, ces tag kis noj tshais ntawd ntag, ces niam ntxawm nkawd txawm mus ntes tau ib tug qaib coj los tua noj. Ces txawm hais rau Nkauj Sua hais tias kom Nkauj Sua los muab tus qaib ntawd tseev ntag. Ces Nkauj Sua txawm los ua tshais rau lawv noj, ces txawm muab tus qaib ntawd coj los tseev tau zoo zoo. Ces niag niam ntxawm ntawd txawm los hais rau Nkauj Sua hais tias, Muab tus qaib ntawm ko txhoov ua noj, es tseg ob sab ncej puab na, no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Nkauj Sua kuj txawm tseg tau ob sab ncej puab. Ces Nkauj Sua yeej paub lawm hais tias niam ntxawm hais li ntawd ces yog tseg ob sab ncej puab no rau niam ntxawm ob tug tub thiab ob tug ntxhais ntawd xwb. Yog li ntawd Nkauj Sua thiaj li tau ua li niam ntxawm hais ntag. Ces tom qab ntawd Nkauj Sua txawm cia li rau mov rau lawv noj. Ces thaum lawv los zaum txhij vog, txiv ntxawm los kuj los zaum ntawd thiab, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ob tug me nyuam los kuj zaum ntawd thiab, Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd los kuj zaum ntawd thiab. Ces niam ntxawm txawm hais tias ces niam ntxawm mam li daus rau lawv noj no na. Ces niam ntxawm txawm daus kiag ob tais rau niam ntxawm ob tug me nyuam ua ntej ntawd ntag. Ces niam ntxawm txawm npo kiag ob sab ncej puab rau niam ntxawm ob tug me nyuam ntawd, ho xws li nyob rau ntawm Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd, niam ntxawm txawm cia li daus ob sab niag ko taw rau saum ob lub niag phaj mos ces rau Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd, xws li nyob rau ntawm Nkauj Sua, nws yog ib tug loj zog nws paub tab lawm, ces nws txawm cia li uv noj qhov ntawd lawm xwb. Ho xws li nyob rau ntawm Nuj Toog, ces nws yog tus me nyuam tub uas nws tseem me me, ces nws xav hais tias, ab, ua cas kuv ho tsis tau ncej puab li lawv thiab no, ces nws txawm nqa hlo phaj niag mos nrog sab niag ko taw qaib ntawd khiav mus rau nraum qab tsib taug, ces tseem mus zaum tib tug kua muag ntws si nraud, tsis kam noj mov li. Lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj xav tias, ab, ua cas Nuj Toog ho khiav mus nraum zoov lawm ne no na. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li lawv kiag qab mus txog ntua nraud, ces mus ntsia, ub, ua cas Nuj Toog zaum ces vos nraud quaj quaj kua muag ntws si tsis kam noj mov li. Nkauj Sua thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, me ntxawg, kav tsij noj mov mas, ua cas koj ho quaj no na. Ces lub sij hawm ntawd Nuj Toog thiaj li teb rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, ua cas kuv ho tsis tau ncej puab li lawv thiab? Lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, me ntxawg, twb yog hais tias wb nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv nyob xwb, es lawv thiaj li tsis tseg ncej puab rau koj, es txhob quaj mog, kav tsij noj mov, lam noj sab niag ko taw qaib ntawm no ib tsam tshaib tshaib plab na. Lub sij hawm ntawd Nuj Toog quaj quaj, Nuj Toog tsis kam noj mov li. Yog li ntawd Nkauj Sua thiaj li tau muab rab niag diav los hais ib diav mov ntsaws rau ntawm Nuj Toog qhov ncauj, ces Nuj Toog lam npuav diav niag mov ntawd noj kua muag ntws si xwb. Ces lub sij hawm ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv kuj zaum noj mov hauv tsev ntag na. Ces niam ntxawm txawm xav tias ua cas ob niag me nyuam ntsuag no no es txawm cia li khiav mus noj mov nraum zoov lawm ntag, es txawm cia li tsis nrog kuv noj hauv tsev no ntag. Ces niag niam ntxawm txawm xav li ntawd lauj, ces txiv ntxawm los kuj zaum ntawm lub rooj mov ntawm noj mov ntawd thiab na. Ces txiv ntxawm kuj hais tias, koj niam, mus saib seb ob tug me nyuam mus nraum zoov lawm es yog ob tug me nyuam ua li cas, mus coj los noj mov me no na. Ces lub sij hawm ntawd niag niam ntxawm ntawd txawm sawv tsees ntawm qhov chaw noj mov ntawd ntag, ncaj nraim mus txog ntua ntawm sab niag qhov rooj, ces muaj niag ntas dej nyob ntawd ntag na, niag ntas dej mas kuj loj tsawv luaj nkaus caj npab thiab ntag. Ces niam ntxawm txawm npau taws ceev ceev tas zog hais tias ob niag ntsej muag tu qab tu twv no es txawm ua twm kuv ntag no na. Ces niam ntxawm txawm nkaum hlo niag ntas dej ntawd ncaj nraim mus txog ntua nraud ntag. Ces lub sij hawm ntawd thaum niam ntxawm mus txog ntua nraud, Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd ob me nus ntsuag no txawm quaj quaj nraud. Ces lub sij hawm ntawd niam ntxawm txawm cia li xuas niag ntas dej ntawd tib nplawg Nuj Toog pob tw lauj, ces Nuj Toog tsa suab hlo quaj ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li dhia mus thaiv kiag thiab thov hais tias, Niam ntxawm, thov koj txhob ntaus Nuj Toog lawm, es kuv mam li coj Nuj Toog mus noj mov hauv tsev. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li nkaum hlo Nuj Toog sab tes rub rhe khiav los mus rau hauv tsev. Ces niam ntxawm ua tawv tawv tas zog na, ces cem nkawd. Ces nkawd los txog hauv tsev ces nkawd lam los noj mov xwb kua muag ntws si, noj mov ntxuag kua muag xwb tu siab tshaj plaws li. Ces txiv ntxawm los kuj zaum ntawd thiab, ces txiv ntxawm kuj cem niag niam ntxawm ntawd hais tias, Ua li cas muaj tus xwm txheej dab tsi koj ho muab tus me nyuam ntaus hnyav npaum li no? Ces niam ntxawm hais tias, Ua li cas koj ob tug me nyuam ntsuag no no es koj coj los nrog wb nyob no es coj los ua twm kuv txhua zaus xwb los? Es yuav ua dab tsi los niam ua kua muag ntws si mas rau tod rau pem xwb, kom ntiag tog qaum pem lawv hais tias yog kuv tsis hlub no los? Es yog ua li no ces txhob coj los tso nrog wb nyob los mas. Ces cem li ntawd na. Ces niag txiv ntxawm ntawd thiaj li hais tias, Ab koj niam, me tub me nyuam ces tseem yau ces ua dab tsi los ua zoo saib zoo hais xwb no lauj. Niag txiv ntxawm txawm cem cem li ntawd xwb, niag txiv ntxawm twb tsis paub tau hais tias niam ntxawm twb nqa ntas dej mus muab nkawd ntaus nraum zoov lawm no na. Ces txiv ntxawm twb tsis pom li na. Ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd los lam zaum qhov ntawd xwb kua muag ntws si. Nkawd yeej xav twj ywm lub siab hais tias txiv ntxawm twb tsis paub tias niam ntxawm muab nkawd ntaus. Ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd lam ua noj pluag mov ntawd xwb. Txij li ntawd los mus Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd tau nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob los mus tau muaj xya yim cuaj kaum lub xyoo tom qab no, Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd kuj tiav nkauj tiav nraug lawm thiab. Lub sij hawm ntawd, nyob rau lub sij hawm ntawd los nkawd ob nus muag tub ntsuag no thiab nkauj ntsuag no ntawd nkawd tseem txom txom nyem li thaum me me los txog niaj hnub niam no. Ces nkawd txom txom nyem heev lauj, nkawd twb nto nkauj nto nraug lawm los nkawd yeej txawm tsis tau muaj tus hlub nkawd li, yeej cev tsis tau ib daim los yog muab ib diav zoo noj rau nkawd li. Xws li nyob rau ntawm Nkauj Sua ces tsuas yog lam hnav niag niam ntxawm tej niag khaub tiab khaub rho, ho xws li nyob rau ntawm niag me tub ntsuag Nuj Toog ntawd ces lam hnav txiv ntxawm tej nyuag tog ris, hnav tej nyuag khaub tsho xwb, mas ob niag me nus muag ntsuag ntsuag no txom txom nyem heev li na. Ces nyob rau thaum nkawd loj tiav hlob tiav niam li ntawd lawm, ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mas muab hauj lwm hnyav hnyav thiab muab hauj lwm ntau ntau rau nkawd ua heev li, mas kom nkawd mus ua kom tau xwb, niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces nyob hauv tsev xwb ntag, ua txhua yam tam li nkawd yog niam yog txiv hauv lub tsev xwb. Ho niam ntxawm thiab txiv ntxawm ces nyob noj pw xwb na, mas txib ntshis nkawd xwb, yeej tsis pub nkawd zaum ib pliag li ntag, mas nkawd khwv tshaj plaws li nkawd lub me neej ntsuag no no. Nyob rau lub sij hawm thaum uas nkawd loj hlob tiav niam tiav txiv ntawd, ces xws li nyob rau ntawm Nuj Toog ces Nuj Toog yog ib tug tub na. Ces thaum ntawd Nuj Toog loj hlob tuaj lawm, ces thaum ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los kuj ho muaj qhov tias tsis xav txib Nuj Toog npaum cas lawm thiab, rau qhov Nuj Toog yog ib tug tub loj lawm. Ho xws li nyob rau ntawm Nkauj Sua, Nkauj Sua yog ib tug ntxhais ces txawm tias loj hlob tiav cev lawm los niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ho zoo txib me ntsis no na. Ces nkawd ho txib txib thiab muab Nkauj Sua mas ua hauj lwm hnyav tshaj plaws li. Yog li ntawd Nuj Toog yog ib tug nus uas sawv cev nyob ntawm Nkauj Sua ib sab ntawd, Nuj Toog yuav tsum tau pab Nkauj Sua txhua txhua txoj hau kev thiab txhua txhua txoj hauj lwm uas hnyav hnyav niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd muab rau Nkauj Sua ua, es Nkauj Sua ho ua tsis tau. Yog li ntawd Nuj Toog yuav tsum tau pab nyiag mus pab tej thaum uas Nkauj Sua ua tsis tau. Nyob nyob muaj ib hnub tom qab no ntag, ces Nuj Toog txawm hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hais tias Nuj Toog yuav mus nrog Nuj Toog cov phooj ywg lawv mus cuab noog no na. Ces Nuj Toog txawm nkaus hlo rab niag hneev thiab nqa hlo ib rab niag riam, thiab hnav cev niag khaub ncaws ntuag ntuag tas zog xwb ntag. Ces txiv ntxawm txawm hais tias, Nuj Toog, nej yuav mus cuab noog qhov twg no na? Ces Nuj Toog txawm hais rau txiv ntxawm hais tias, Txiv ntxawm, kuv nrog kuv ob tug phooj ywg peb mus cuab noog puag pem hav dais pem. Ces nyob rau hnub ntawd ntag na, ces niag niam ntxawm txawm hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, hnub no ces Nuj Toog mus tua nas tua noog lawm ces koj cia li mus puag pem teb na, es koj mus pem lub txhab pob kws pem, koj mus khaws ib kawm pob kws es los peb pub npua no. Ces nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd mus rau pem thaj teb pob kws pem mas deb deb tas zog li na. Thiab nyob rau hnub ntawd ces tsaus tsaus huab thiab nag tshauv kom si xwb ntag, no no heev li na. Ces niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv ces pw cawm vos hauv tsev xwb nrog lawv cov niag me nyuam ntawd. Nyob rau ntawm Nkauj Sua, ces hnub ntawd Nkauj Sua txawm nkaus hlo lub niag kawm. Ces Nkauj Sua txawm xav tias, Ab, ua cas Nuj Toog txawm cia li mus plob nas plob noog lawm, es zaum no leej twg yuav ua kuv luag mus pem roob pem es yuav ua cas tau luag? Rau huab tag npaum li no thiab no tag npaum li no, Nuj Toog, koj mus qhov twg lawm cas koj tsis los no na? Ces lub sij hawm ntawd ces Nuj Toog txawm ua txuj dag li ntawd xwb, tab sis Nuj Toog ho tsis mus cuab nas cuab noog na. Ces Nuj Toog txawm los nkaum rau tom kaum tsev xwb, ces Nuj Toog txawm hnov niam ntxawm hais li ntawd thiab txib Nkauj Sua mus ev pob kws deb deb puag pem teb na. Nyob rau hnub ntawd ces Nkauj Sua txawm ntho lub niag kawm, ces Nkauj Sua txawm ncaj nraim nqa ib niag hluav taws rau ntawm sab tes no no, ces nqa li ntawd thiaj tau nte taug kev no na. Ces Nkauj Sua txawm mus txog rau pem lub niag dawm mas siab siab tas zog ntag, cua hlob hlob tas zog thiab no no tas zog li. Ces Nkauj Sua txawm mus txog pem, ces Nkauj Sua txawm hais tias, Cas zoo nkaus tsis tau luag li, es yuav ua cas mus dhau lub dawm no rau tom thaj teb no na? Ces lub sij hawm ntawd Nuj Toog twb hnov li ntawd, ces Nuj Toog twb caum Nkauj Sua qab mus lawm. Ces Nuj Toog twb caum Nkauj Sua qab tuaj ze ze ntawd lawm thiab na. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua txawm mus zaum so rau ntawm lub niag pob zeb ntawd. Ces Nuj Toog thiaj li dhia dhia tuaj txog ntawd, ces Nuj Toog thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj tuaj ib leeg xwb los ua cas tsis muaj leej twg ua koj luag li no na? Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li tig loo los quaj kiag kua muag ntws si hais tias, Nuj Toog, ua cas koj los txog ntawm ko? Nkauj Sua twb yog hais tias kuv dag niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv hais tias kuv mus cuab nas cuab noog xwb, tab sis kuv nkaum seb lawv yuav ua li cas rau koj no. Ua li cas lawv txawm txib koj tuaj txoj hauj lwm deb thiab tag npaum li no, es koj ib leeg xwb es lawv yeej tsis hlub koj li no lauj. Ces ob me nus muag ntsuag no ntawd txawm quaj quaj ntawd ces Nuj Toog txawm hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, txhob quaj, kuv twb tuaj ua koj luag lawm. Kuv yeej paub tias kuv mus dua ib txoj kev twg ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv yeej kawg txib koj ua yam hnyav hnyav thiab ua yam es koj ib leeg koj ua tsis tau xwb, es kuv yeej hlub hlub koj li os Nkauj Sua. Twb yog muaj koj es kuv thiaj loj li no, es koj zoo tas li niam thiab txiv es kuv thiaj loj hlob li no, es twb yog thaum kuv tseem me es muaj koj xwb es koj khwv rau wb noj, koj yuav rau wb hnav. Yog tsis muaj koj ces ntshe xyov kuv puas muaj hnub no Nkauj Sua. Yog li ntawd Nuj Toog thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li tau mus rau tom thaj teb, ces nkawd thiaj li tau mus khaws pob kws thiab ev pob kws los. Ces lub sij hawm thaum nkawd los txog rau tom ntug zos, ces Nuj Toog thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, koj ev kawm pob kws no koj mus ua ntej es kuv mam li lawv qab los, kom niam ntxawm lawv txhob paub hais tias wb mus ua ke. Tsam lawv paub hais tias kuv ua koj luag lawm no ces khib khib lawv thiab es lawv ho cem cem wb. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li ev kawm niag pob kws ntawd ua ntej. Ces dhau qhov ntawd los mus tau muaj plaub tsib lub xyoos tom qab no ntag, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los kuj laus kiag lawm thiab muaj hnub nyoog li ntawm 40 tawm 50 xyoo lawm thiab na. Hauj lwm hnyav los nkawd kuj ho ua tsis tshua tau lawm thiab. Ces xws li nyob rau ntawm niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd tus ntxhais ntawd ces nkawd tus ntxhais ntawd txawm mus yuav txiv lawm, ho nkawd tus tub los kuj ho yuav tau ib tug nyab los thiab. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd los kuj ua hluas nkauj hluas nraug muaj hnub nyoog li ntawm 20 tawm lub xyoo lawm thiab. Tab sis nkawd yog ob tug tub ntsuag los yog ntxhais ntsuag txom txom nyem xwb, ces txawm tsis tau muaj lub neej li, txawm niaj hnub ua rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm noj nyob laus nkoos li ntawd na. Ces nyob nyob muaj ib hnub ntag ces Nkauj Sua txawm hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, koj yog ib leej nus, ces koj zoo mus tham hluas nkauj, koj zoo mus yuav poj yuav sev, es koj tsis zoo li leej ntxhais li kuv no, es yuav mus yuav txiv los yog yuav mus ua tau li yus lub siab xav es yuav mus yuav tau luag los nrog yus nyob. Es koj yog ib leej nus es ib tug txiv neej, ces koj muaj cai koj mus yuav tau tus poj niam los nrog koj nyob, es koj yuav mus yuav ib tug poj niam los nrog koj nyob ua lub neej es thiaj tsheej ib yim neeg na. Hais li ntawd rau Nuj Toog na, ces Nuj Toog thiaj li hais tias, Nkauj Sua, es wb txom nyem tag npaum li no es kuv yuav ua cas mus yuav tau lwm tus los ua koj tus nyab es los hlub koj thiab los hlub kuv, es txom nyem tag npaum li no es yuav ua li cas? Ces Nkauj Sua thiaj li tau hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, koj txhob txhawj, wb mam li mus ua dag ua zog los khwv los them, es tsuav tau tus nyab rau koj es kom koj muaj ib lub yim neej, es thaum no koj thiaj hlub tau kuv thiab koj thiaj hlub tau koj. Ces ob tug me nus muag tau hais li ntawd lauj, ces ob tug me nus muag txawm mus ua dag ua zog ib lub xyoos nkaus tom qab no, ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd txawm mus ua dag ua zog ces txawm khaws tau me ntsis nyiaj, ces los nyob rau xyoo ntawd ntag na. Ces Nkauj Sua txawm hais rau Nuj Toog hais tias, Nuj Toog, wb twb khwv tau me ntsis nyiaj lawm thiab, ces koj mus nrhiav seb puas muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg es phim ua koj tus poj niam, es koj yuav los ua koj lub neej na, es koj txhob tos lawm, rau qhov tsis muaj leej twg hlub wb lawm ces wb rov qab hlub wb xwb, es kav tsij mus saib seb tus twg koj nyiam ces kav tsij yuav los ntag, es los tab yus lub cuab lub yig ua ib yim neej yus thiaj tsheej neeg mog no na. Ces Nkauj Sua txawm hais li ntawd rau Nuj Toog. Ces Nuj Toog txawm txiav txim siab nyob rau xyoo ntawd, ces Nuj Toog txawm mus yuav tau ib tug hluas nkauj. Ces xws li nyob rau ntawm tus hluas nkauj ntawd, nws kuj yog ib tug hluas nkauj ntsuag nom xwb thiab, nws niam thiab nws txiv nkawd ho tsis txawj sib hlub, ces niam thiab txiv ho sib nrauj lawm, ces nws kuj yog ib tug ntxhais ntsuag xwb thiab. Ces Nuj Toog txawm mus ntsib tau nws lauj, ces Nuj Toog txawm mus tham tau nws, ces txawm yuav nws los ua Nuj Toog poj niam lawm ntag. Ces nyob rau lub sij hawm Nuj Toog yuav poj niam ntawd ces Nuj Toog txawm npab ntshuav li lawv hais ntag na, ces txawm los tab cuab tab yig ua lub neej khov kho lawm ntag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces Nuj Toog txawm ua ib lub tsev tau pheej suab dog dig xwb. Ces Nuj Toog thiab Nuj Toog poj niam thiab Nkauj Sua lawv txawm mus nyob lawv lawm. Ces lub sij hawm ntawd niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd niag tub niag nyab nkawd los kuj ho nrog nkawd nyob thiab. Ces lub sij hawm ntawd lauj, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd niag tub niag nyab ntawd, ces niag tub ntawd ho yuav tau ib niag nyab tsis tsis raim tas zog na, phem phem thiab lim lim hiam zoo nkaus niag niam ntxawm ntawd thiab ntag na. Ces thaum ntawd Nuj Toog thiab Nkauj Sua lawv tawm tsev lawm na, ces niag nyab ntawd ua phem phem rau niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm ntawd ntag lauj. Ces cem lwj cem liam thiab ho muab niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm ntawd coj mus ua liaj ua teb, pw zov liaj zov teb thiab ev khoom ev ub ev no hnyav hnyav tas zog li thaum niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm ntawd ua rau Nuj Toog thiab Nkauj Sua nkawd ntag. Ces thaum no niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd ces ho tau los khwv rau yav laus na. Ces nkawd mas txom txom nyem siab ntsws thiab txom txom nyem rau lub neej tas zog, niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd lub neej yav laus. Ces nkawd niag nyab thiab niag nus ntawd lauj tsis hlub nkawd li ntag, mas noj mov noj zaub mas zais ntshis xwb ntag, niag nyab ces tua qaib noj ces coj mus zais tom txaj xwb ntag na. Ces thaum niag tub nkawd mus pw ces nkawd mam noj tod xwb ntag. Ces yeej tsis pub nkawd noj li lauj, tseg rau nkawd haus kua tas li xwb. Ces ua rau niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd mas quaj quaj thiab tu tu siab kawg nkaus li ntag. Nyob nyob muaj ib hmos, niag nyab ntawd txawm ntes tau ib niag qaib los tua noj. Ces hmo ntawd niag niam ntxawm twb pom tau tias ub, hmo no nyab thiab tub nkawd tua qaib noj ntag no na. Ces niag niam ntxawm kuj xav tias tej zaum yuav tau nrog nkawd noj thiab, tab sis mas niag tub niag nyab ntawd phem phem tas zog li na. Ces thaum nkawd muab niag qaib ntawd vos kheej xwb nkawd yeej tsis txhoov li ntag. Ces niam thiab txiv los kuj zaum ntawd thiab. Ces niag nyab txawm cia li muab niag qaib ntawd npau kiag ntim ib lub hnab ntag nqa kiag rau tom txaj lawm xwb. Ces thaum ntawd nyab los rau hmo noj, ces nyab txawm daus tib tag niag kua qaib los txawb ntawd xwb. Ces niam thiab txiv los yog niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm ntawd lawv thiab tub nyab lawv txawm noj mov ntawd ntag na. Ces ua cas ub tsis pom niag qaib lawm lauj, ces cia li lam haus kua ntxuag mov xwb yeej tsis paub hais ib lo lus twg li. Ces lam noj ua dog ua dig li ntawd xwb ces txawm mus pw lawm. Ces thaum nkawd mus pw ntag na, mus pw ces niag niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd txawm sib tham hais tias, ab, ua cas puas tas nyab twb tua qaib es cas nyab ho txawm muab cov niag kua qaib los rau peb haus xwb es nyab ho muab niag qaib coj mus zais lawm no lauj. Ces niag txiv ntxawm txawm hais rau niag niam ntxawm hais tias, ua yog kav liam tej niag nyab no ces siab phem phem li ces kav liam lauj koj niam lauj. Ces ob niag niam txiv txawm sib tham sib tham li ntawd na. Nkawd txawm sib tham sib tham li ntawd xwb ntag, cas txawm hnov cua pob txha nkij nkawj nkij nkawj nkij nkawj tom txaj ntag. Ces nkawd txawm maj mam sawv los zaum mloog. Cas mloog na has tub thiab nyab nkawd noj nqaij qaib tom txaj mas npij nplij npawj npawj ho nkij nkuaj nkij nkuaj lauj. Ces niag niam ntxawm txawm ntxhi yau yau rau niag txiv ntxawm hais tias, ab, koj txiv, tub thiab nyab nkawd ces muab niag qaib coj mus zais tom txaj, koj ntsia nkawd twb noj noj tod no. Ces niag txiv ntxawm ntawd txawm hais tias, kav liam mas koj niam, me tub me nyuam lawv tsis hlub yus lawm ces yuav ua li cas, tsis tau noj los txhob tu siab no lauj. Niag niam ntxawm txawm quaj quaj tas zog lauj, ces txawm hais rau niag txiv ntxawm hais tias, koj txiv, ua cas thaum ub wb tseem hluas wb tsis hlub me Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd es nim no ua cas nkawd nim mus ua ib lub neej es nkawd nim txawj txawj sib hlub thiab nim tsis zoo li wb niag tub niag nyab hauv tsev no, noj ub noj no los nim zais ntshis xwb es cas yuav tu siab ua luaj no na. Ces niag txiv ntxawm thiaj li cem cem rau niag niam ntxawm ntawd hais tias, koj ntag lauj, thaum ub koj saib phem phem es koj nim tsis hlub nkawd li, nim no ces tej zaum thiaj li npam wb li no los mas. Zaum no ces yus cov tsis hlub yus no ces yus thiaj li pom dej dag yus siab thiaj nqig no. Ces nkawd txawm cia li pw li ntawd lawm xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub tom qab no, ces niag niam ntxawm ntawd niag nyab txawm hais rau niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd hais tias kom nkawd txhob nyob nyob hauv vaj hauv tsev lawm, kom nkawd kav tsij mus tom liaj tom teb, kav tsij mus ua liaj ua teb, txhob pw pw no na. Ces niag nyab ntawd muab cem cem li ntawd lauj, ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd los twb laus laus hnub nyoog li ntawm 50 tawm twb yuav txog 60 xyoo lawm ntag. Ces niam ntxawm txawm ev lub niag kawm thiab nqa lub niag thoob dej, nqa ib rab niag txuas tuaj mus ua teb. Ces nkawd tuaj mus txog tom kev lauj, ces lub sij hawm ntawd ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog lawv tuaj mus ua teb thiab ntag. Ces Nkauj Sua thiab Nuj Toog lawv tuaj pom ces, Ob, ua cas niam ntxawm koj ho tuaj zaum ntawm no, es nyab thiab ua niam no tub lawv ho mus qhov twg tag lawm es cas ho tsis nrog koj tuaj mus ua teb no na? Ces niam ntxawm txawm tham quaj tham quaj tham quaj lauj, hais tias nyab thiab tub lawv tsis hlub niam ntxawm li, es niaj hnub cia niam ntxawm tuaj mus ua liaj ua teb li ntawd xwb, es xyov lub neej yuav xaus li cas li no. Ces niam ntxawm txawm quaj quaj li ntawd. Ces lub sij hawm ntawd Nkauj Sua thiaj li tau los plhws plhws niam ntxawm taub hau hais tias, Niam ntxawm, yog hais tias tub thiab nyab lawv tsis hlub koj lawm ces koj los nrog Nuj Toog peb nyob es koj yeej zoo li peb niam peb txiv thiab, es los nrog peb nyob mog es txhob quaj quaj, peb hlub hlub koj li, koj yeej zoo tam li peb niam peb txiv thiab os. Koj tsis xav li cas no ces koj los nrog peb nyob no na. Nkauj Sua txawm tau hais li ntawd rau niam ntxawm, ces lawv txawm mus ua teb lawm. Ces niam ntxawm txawm quaj quaj ntawd na, ces niam ntxawm txawm xav twj ywm rau lub siab tias, Ab, ua cas thaum yus tseem hluas es tej no los kuj yog yus me tub me nyuam thiab, ua cas yus tsis hlub, yus lub siab yuav phem ua luaj li, es yus noj los yus niam zais ntshis, es yus ua dab tsi los yus niam zais ntshis, thiab yus niam txib luag ua qhov hnyav hnyav thiab ua qhov phem phem rau luag xwb. Es cas tus yus yug kiag ntawm yus ko taw es twb ho tsis hlub yus, es tus yus tsis yog yus yug es yus yog tij yug kwv yug xwb los ua cas ho hlub yus tag npaum li no. Ob, ntshe yog npam lawm os, es yus thiaj li zoo li no no na. Ces niam ntxawm txawm quaj quaj li ntawd. Ces hnub ntawd niam ntxawm txawm mus ua teb ib hnub, niam ntxawm rov qab los txog tsev. Ces niam ntxawm txawm los tham qhia rau txiv ntxawm hais tias, Koj txiv lauj, ua cas hnub no kuv mus txog tom kev, kuv mus ntsib Nuj Toog thiab Nkauj Sua lawv tuaj mus ua teb, es kuv zaum tom kev kuv tsis nco qab, es kuv mus xav xav kuv tej niag tub tej niag nyab no cas tsis hlub kuv li, es kom kuv tuaj mus ua teb. Es kuv mus zaum tom kev es kuv xav xav kuv quaj quaj, ua cas kuv saib na lawv twb tuaj txog ntawm kuv caj tw lawm es lawv cia li pom kuv quaj quaj ntawd es lawv txawm hais rau kuv hais tias yog vim li cas kuv thiaj quaj no. Es kuv qhia qhia rau lawv hais tias tub thiab nyab lawv tsis hlub kuv es kuv thiaj li tuaj nyob ib leeg ntawm no, thiab kuv thiaj li tuaj mus ua teb ib leeg xwb. Ces thaum ntawd Nkauj Sua thiab Nuj Toog lawv thiaj li tau los plhws kuv taub hau, es ua cas tus kuv yug kiag ntawm kuv ko taw loj hlob li no es twb tsis pom ib tug twg es cev sab tes los plhws kuv taub hau. Ua cas tus tij yug kwv yug es cas ho cev sab tes los plhws kuv taub hau, es cas yuav txaus tu siab ua luaj no. Es ntshe thaum wb tsis hlub Nkauj Sua thiab Nuj Toog nkawd es nim no wb tus tub tus nyab thiaj tsis hlub wb. Zaum no ces ntshe yog npam lawm lauj koj txiv lauj no. Ces ob tug ntawd thiaj li tau mus thov Nuj Toog thiab Nkauj Sua nkawd na, nkawd thiaj li tau mus thov tias, Ab, me tub thiab me ntxhais, thov zam lub txim thaum neb tseem yau yau neb nrog wb nyob, es wb nim tsis hlub neb, wb nim tsis tsim neb, es nim no neb loj hlob tiav txiv lawm, es neb nim zoo li lub teb lub chaw, es nim zoo li lub kaus roos, es tus wb yug kiag ntawm wb ko taw los cas twb hlub tsis tau wb, es txawm ua phem tag npaum li ntawd rau wb, cas yuav tu siab ua luaj. Es txij hnub no es ntshe wb lub zog ntaug lawm wb yuav khwv tsis tau noj, es ntshe wb yuav los nkaum los roos neb es los zov neb nawb. Es thov neb ho zam lub txim pub rau wb thiab, yav ntuj qub qab thaum ub ces tsis paub ua es thiaj li ua tau yuam kev rau neb lawm xwb los thov txhob xav li cas no na. Ces lub sij hawm ntawd Nuj Toog thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li tau coj tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd los nrog nkawd nyob. Zaj neej neeg no ib zaj tu siab tshaj plaws li tsoom mloog sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua leej txhua tus tau mloog zaj no lawm, thov koj ua lub siab ncaj ncees rau yus niam yus txiv thiab. Yus niam yus txiv los yog ib tug niam ntxawm txiv ntxawm los yog ib tug khub niam txiv nyob rau qhov twg los txawm tus yus yug thiab tsis yog yus yug, es yog yus kwv yus tij yug los yuav tsum hlub tshua tib yam nkaus. Yus txhob muab xav hais tias tsis yog yus yug ces yuav hlub tsis tau. Qhov no yog qhov yus xav yuam kev lawm xwb ib tsoom mloog sawv daws. Thov ua tsaug ntau, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav npaj siab txais tos kuv zaj neej neeg sab sij huam tom ntej ntxiv no thiab.